program chu pat lou thei lou ahi. Phat dungjuiyin, abana vang ho jong hung kigong un tin, i pat theina diuvin Pathen henga taona kahin nei masangin, Bible chang mun ni hin sim doh kate. Amasapen in Timothy nina bung 2 chang 5. Chule golseh kitetna jenga jong, khat chauvin gol jona dingin kiha bol mama jongle, dan ngaitah a abol loule, lallukhuh apuh ji pon. Dan ngaitah a abol loule. Ipi jongle ibol jouse hi dan um ahi. Sports arena jong, ahilouva le insunga jong, lamjotna jong, toumuna jong, dining table jena jong, chadon jena jong, thuseina jong, adan um ahi. Adan ngaitah a ibol louva le kilom lou, goljona umlou ahi. Hichun abul a pat ajo chan geiya hi, Bible thu jong ahi, tahsa thu jong ahi, dan ngaitah a ibol uva le, ilung u dam ding, ilung u oi ding, ikipa diu, chuteng tahle, ichan dungjuiya chu, ilunglhai thei diu ahi. Abanin, Sam number 133 chang 1. Betan sopi le sopi, tukhum khat a achen khom teng, iti phat a pha lunglhai um hitam. Lu chunga thao gam kimu a, khamul geiya jolsuh jeng tobang. Aaron khamul a jolsuh peh a, asangkhol chu mongkul geiya jolsuh peh ahi. Zion molsang dunga hung kichun haji, Hermon lhanga kikhol daipi tobang ahi. Ajeh chu Zion a um din Pakaiyin phattheina ahin solin, tonsot tonsot a hinna ahitai. Pathen avelin athu phattheiboh peh tauhen. Sopi le sopi tukhum khat a achen khom. Tunin achen khom keu ahipon, akichih khom angai din, aneh khom thei angai din, alhep khom thei angai din, Pathen jong ahou khom thei angai din. Thil tobang ho chu anop dan le aphat dan atekah Zion molsanga tui hung phin lha. Aaron khamul a thaotui jol a gong lha a, asuboi bei hel a, nom tah a um tobang chu atekah. Tuna jong eiho ibol u hi, lungkhat ihi theina diu, ikichih khom theina diu, ikichih khom theina diu, ilung hi kikinai intin, itin tah le, lunggel jong kinai kei le, ikingel lheh intin, tohkhom, nehkhom, jonkhom, genthei hahsat ni kipa ni jongle, kiti pan huto thei a, u le nao hina pan kila khom thei ti hi. Tuni in hiche Vaiphei Organ Meet an veisanna, tuni tarik 28, na, tarik 27, April a pan tarik 2, May chan tina ding ahi toh kilhonin, u le nao hina kingailut vena, kingailut vetsahna le kichih khom, hiche hi kingailutna, ahilouva le unau hina a panlah khomna chikhat ahi tia lunglut le thanom tah a, alen jo ding kichu louva panlah khom uva, jo le jo lou thupi louva, kimelhet le kingailutna apun be na ding jong panlah cheh diu. Amopo henlang, akim apang le ho jouse jongle, itin tah le, ju le sa toh nge lou ding, ikive louva jong, ipi ham akilom lou bol lou ding, minsetna thei bol lou ding, thilpha kijil doh thei doh na diuva panlah diu ti hi, tunia lamkai ho henlang apang ding jouse ho temna Pakai mina kahin nei nei uve. Pathen in hiche second Vaiphei Organ Meet hi abul a pat ajo chan geiya, lolhing tah a, boi louva imacha asuboi bei hel a isang